Tere, minu nimi on siis Katrin Eha ja lõpetasin kevadel Tallinna Ülikooli Haapsalu kolledži liiklusohutuse eriala ja minu lõputöö teemaks siis oli koolibussiringi peatuste ohutuse kaardistus Lääne-Nigula valla näitel. Põhjus, miks ma siis nii-öelda selle valisin, et üldiselt koolibusside taristu ohutus on teema, mis on seni Eestis küllaltki vähe käsitlemist leidnud ja sel põhjusel on ka Maanteeamet läbi viimas koos nelja Eesti kõrgkooliga kompleksuuringut, mis siis keskendub koolitranspordi ohutusele. Ja selle uuringu eesmärgiks ongi siis saada põhjalikum ülevaade koolilaste transporti korralduse ohutusest ja üldse sellest korraldusest ning siis leida ka siis sisendeid edasisteks tegevusteks. Eelmisel aastal, siis 2019. aastal tehti samamoodi Haapsalu kolledžis siis kolm uurimistööd, mis siis nii-öelda keskendusid rohkem koolibusside tehnilisele seisukorrale ja turvavarustuse kasutamise valdkonnale. Minu töö oli samamoodi siis nii-öelda see üks osa sellest kompleksuuringust ja ta keskendus tegelikult varem uurimata valdkonnale, ehk siis koolibussi peatuste ohutusele. Eesmärgiks siis seadsin ma siis analüüsida Lääne-Nigula valla õpilasliinide korraldust, peatusi ja nendega rahulolu ning oma töö alam eesmärgiks siis panin, et määrata kindlaks õpilasliinide peatuskohtade riskitase. Ja eesmärgist lähtuvalt siis püstitasin neli uurimisküsimust, et millised on riiklikult kehtestatud nõuded koolitranspordi korraldamisele, kuidas on Lääne-Nigula valla koolitransport korraldatud, milline on rahulolu vallas korraldatava koolitranspordi osas ning siis viimane küsimus oli siis, et millises seisukorras on Lääne-Nigula valla koolibusside peatused ja milliseid puuduseid neil esineb. Püstitatud küsimustele vastuste saamiseks kasutasin siis kombineeritud uurimismeetodit. Et esmalt viisin läbi nii-öelda dokumendi analüüsi, mille käigus siis tutvusin hanke dokumentidega ja tulemustest lähtuvalt siis koostasin küsimustiku valla ja koolide esindajatele ja saamaks ka siis ülevaadet lastevanemate seisukohtadest, et siis koostasin küsitlusega neile ja kõige viimasena siis viisin läbi paikvaatlused valitud koolibussiliinide peatuskohtades. Tööd kirjutades leidsin ka mitmeid teemakohaseid uuringuid nii Euroopa Liidust kui ka Ameerika Ühendriikidest ning need uuringud tegelikult andsid väga hea ülevaate, kuidas siis koolitransport on mujal maailmas korraldatud. Tulemustes siis, et dokumendi analüüsi ja küsitluste tulemusel siis selgus, et Lääne-Nigula vallas korraldatakse siis koolitransporti väga palju nii-öelda riiklikust seadusandlusest tulenevalt. Samas on ka selgus ka, et koolitransport on erinevalt korraldatud, et kasutatakse nii lepinguliste vedajate teenuseid kui ka vallaomandis olevaid busse ning samuti ka oma osa oli siis ühistranspordi kasutamisel. Busside tehnilise seisukorra eest on tegelikult täielikult vastutav nii-öelda vedaja ja kontrollid siis vedajatele ja juhtidele on vallas pigem pistelised ja seda siis põhjendati sellega, et kuna siis on see ühiskondlik kontroll on tugev ja vedajaid on iseenesest vähe. Ja samas selgus ka, et hanke dokumentides esitatud nõudeid nii-öelda kontrollib vald, kuid nii-öelda enamus peatuskohti ikkagi lepitakse kokku, kas siis koolide, lastevanemate ja vedajate bussijuhtide ka oma vahel nii-öelda suheldes.
Ja mõlemad osapooled tõid välja tegelikult sarnased probleemid ja ohukohad ja peamised ohukohad siis olid tooteplatvormide ja valgustuse ja kergliiklusteede puudumised ja murekohaks oli ka tegelikult hajaasustusest tingitud liinide pikad sõiduajad. Ja samuti ka siis mitmed peatused paiknesid siis suurte teede ääres, kus on suur liiklussagedus. Lastevanemate küsimustikule laekus siis kokku 65 vastust. Küsimustik jõudis lastevanemateni peamiselt siis e-kooli ja sotsiaalmeedia kaudu. Ja see küsimustik koosnes 9 küsimusest, mille hulgas siis leidus nii valikvastusega kui ka vabavastusega küsimusi. Ja üldiselt kokkuvõtvalt siis nii-öelda võib öelda, et korralduse osas jäid lapsevanemad koolitranspordi korraldamisega nii-öelda väga rahule. Ja kõige sobilikumaks just peeti asjaolu, et peatused paiknevad koduväravates. Ja samas ütleme hinnangud siis peatuste turvalisusele jagunesid küllaltki erinevalt, et keskmiselt hindasid siis vanemad siis peatuste turvalisust 61 palliga 100 pallilisel skaalal. Ja veerand küsitlusele vastanud vanemates siis tõid välja ka tegelikult asjaolu, et nende lapsed olid koolibussi kasutamisega sattunud nii-öelda liiklusohtliku olukorda. Ja kus juures siis üks lapsevanem tõi ka välja sellise olukorra, kus buss olevat talvel libedaga teelt välja vajunud. Ja kindlasti, mis ohukohta täna nähti, oli ka see, et bussi ootamine ja bussist väljumine ja just ütleme talvel, kui on pime ja külm aeg, et siis seda siis nähti lapsele ohukohaks. Ja ettepanekud nii-öelda õpilasliinide peatuskohtade ohutumaks muutmiseks just hõlmasid eelkõige kiiruspiirangute kehtestamist ja valgustuse rajamist nii-öelda peatuskohtadesse. Ja samuti siis sooviti tegelikult märgistada maanteede ääres paiknevad peatuskohad, kas siis mingisuguse spetsiaalse elkursildiga või teatetahvliga. Paikvaatluste käigus ma siis vaatlesin kokku 83 õpilasliini ja seda siis 7 erineval marsruudil. Ja uurimuses koondasin ma just tähelepanu Lääne-Nigula valla 3 valitud koolibussiliinide peatuskohtade ohutusele, et Kullama keskkool, Taebla kool ja Oru kool. Ja andmed koolibussi peatuste asukohtade koht sain ma siis nii-öelda kooli ja kooli personaliga peetud e-kirjavahetustest, samamoodi ka toimusid telefonivestlused ning infot tegelikult peatuste kohta sain ka bussijuhtidelt endilt ja õpilastelt. Et ühel korral õnnestus ka kaasata siis nii-öelda bussijuht, kes sõitis minuga need peatused koos läbi. Ja miks nii-öelda need peatused ma ise pidin läbi sõitma, oligi siis koronaviirus, mis siis 16. märtsist kehtestas siis sellise olukorra, kus koolid olid suletud ja nii-öelda koolibussiliiklust ei toimunud. Ja samas selle tõttu siis ei õnnestunud ka reaalselt koha peal käia ja jälgida, et kuidas on nii-öelda see lastekäitumine bussi oodates ja kõik selline. Aga mis ma siis vaatluste käigus tähele panin, et umbes 2/3 nendest peatustest on nii nimetatud nõudepeatused, need olid siis nii-öelda kuskil kellegi koduväravas ja suurimad siuksed riskifaktorid sellistes peatustes ongi just valgustuse puudumine, suured sõidukiirused, ootealade puudumine ja erinevad siis nähtavast takistused, et kas siis puude, põõsaste, parkivate sõidukite näol, et neid nähtavast takistusi oli mitmeid.
hakkas silma ka tegelikult nii-öelda positiivseid asju. Et hea näitena on siis siin pildi peal ka näidatud, et on Vedra peatus ja see siis nagu näitab, et kus siis lapsevanemad ja kogukond panid oma jõud kokku ja ehitasid ise lihtsalt lastele siis nii-öelda bussipeatused, kus siis see bussi ootamine oleks mugavam ja turvalisem. Tuginedes siis teooriale ja enda poolt läbi viidud uurimusele, siis tegelikult leidis kinnitust, et üle maailma kasutatakse koolitranspordiks nii-öelda erinevaid viise, et erinevused on nii Euroopa kui USA vahel, Euroopa ja Eesti vahel ja tegelikult ka ühe valla nii-öelda oma valitsuse piires on need erinevad. Ja üldiselt siis jah, rahulolu koolitranspordi korraldamisega tegelikult Lääne-Nigula vallas on kõrge ja siis ütleme nii, et väga tihedat koostööd tehakse just lastevanemate ja koolide vahel, et võib-olla valla osapool nii-öelda on veidi vähesem, et vald pigem jälgib siis nii-öelda neid hankedokumente ja tegeleb rohkem nagu selle arvelduse poolega. Oma töös esitisin ma tegelikult mitmeid ettepanekuid, mida ma siis vaatluste käigus ja küsitluste käigus tähele panin, aga siin ma siis toon võib-olla minu jaoks juksed olulisemad välja. Et esimene on siis, et rajada siis kergliiklustee Pälli tee risti. Et tegemist on sellise piirkonnaga, kus osaliselt on see kergliiklustee olemas, aga ühel hetkel see lõpeb ja on tegemist suure liiklussagedusega teelõiguga ja selleks, et lapsed nagu sinna kergliiklusteele saaksid minna, et selleks tuleb kuskil 700 meetrit kõigepealt mööda maante serva liikuda ja alles siis on võimalik siis üle tee minna siis kergliiklustee peale. Teise ettepanekuna ma pakkusin siis välja, et tuleks rajada ajakohane valgustus Laikmaa bussi peatusesse, et näiteks sobib ka solaarlahendus, mis on siis tänasel päeval tegelikult vist juba päris laialdaselt kasutusel. Siis kolmanda ettepanekuna pakkusin välja, et sõiduteel paiknevatesse peatustesse tuleks siis rajada ootealad. Et siin alumisel pildil on näha, et ta ei ole nagu ametlikult nii-öelda bussi peatus, aga siuke väikene ooteala, mis siis teeks bussi ootamise turvalisemaks ja mugavamaks, et ei peaks kuskil teepeendral päris olema. Ja järgmise ettepanekuna siis pakkusin välja, et ehitada nii-öelda sinna Taebla kooli lähedasele teelõigule teelaiend ja alternatiivina siis pakkusin välja, et võiks muuta hoopis siis liikluskorraldust. Et miks see teelaiend seal just hea variant on see, et kui kooli juurde hakatakse siis pöörama, et siis see vasak pööre, et väga sageli on olukorrad, et kus vasakpööret sooritav sõidukijuht paneb muu liikluse seisma, teised hakkavad ohtlikke möödasõite tegema ja sinna kooli juurde pääsemine on tegelikult väga, väga keeruline. Ja no, kuna see on ka siuke kallim ja kulukam projekt, et siis siuke liikluskorralduse muutus võib-olla oleks odavam, et pakkusin välja, et võiks muuta siis kiiruse piirangut, et näiteks hommikul 8 õhtun 5, nii võiks ta olla mingi 50 või siis 70 kilometrit tunnis, et sellega oleks võimalik ka natukene seda ohutust aset tõsta. Aga mina täna, et kui teil nüüd küsimusi on, et siis olen hea meelega nõus vastama sellele.